Mema nyame ya Adom nso 7th May no nyame ya Adom ya sho se niema na eba nyame so ama na bra ono edi kan de wade aba na yehira won nyame nhira won mo pa na se wa wodwene mo brofo ho no awrade nso hu mo bo na wo mo no situation mu odin mu oya ya kra sabi yesi ye makra ye okay kra no say na ntitie mo kra na tie na wo hwe akra ontumi nya no ho hwe akra nya 16 years so yeda so born a diaper akra nya 16 years still yeda so feed no na hu say e problem ana pay ma me be frame na oka foundation ne ho na o se watie mi a me bunema na me bobo so no o sre mi a yemfa pad sanitary pad enka ho esansa ono ne ba or 26 years oba enti ona nyame adoma kwa fichire enti imagine say so when edru sabre na okwa fichire enti ya bon obo pad and ya sanso abon a diaper can imagine our radi mo bo ati and pay ma me can say chere no na me raho ya me enhu mo bo na mo na ye birthday ye ne cerebral palsy for enkodi ebi nkwa ya autistic nkwa no bi enso ewo mu Inti number ni yese kwa kuna 0244 1055 79 0244 1055 kitu abi enso amedofo yenim de mo ye yenim se nso otonso fo mo den na enso kakra ye de sempo ne nkapre ne keka bomu ana ye bibi se bi kra momu no na wonni a de owo bi a emo anwa milo milk and papa be frame and me pon ne kon ho so o new town ha enti me kwa so o niema wo ma me mra meji ma me bi so da no tema se me ka cho se tema ma me bi e ba ho obehia me o dan ko tema no obehia mo the diaper sounds so the 500 discount ho and mo pa mo me emphasize de nsha ba time we ni wo mai enum na mo den enye bete enti 0244 1055 79 0244 yeah that's it nyamishra wa dream pa wa dwene e wo ho yemfa asedama telecell and afi top choku omadaroma and the bonkrata no ba e command o madi bebre kwakumu adi bebre na delegate the bonkrata yi nie ene nkra ba mu ade wona na mu a ene nkra ba mu ade ede na asie be nse no ye de mambo ye nkase no mu Ghana ni di sia wa bo no bre nyina wo US onya 80 years and yes abrantie bi o se de ne ade e mfere ade wona na mu a oda no so enye we na oku ni wie kotutu fie na chi honum ba bi de ade ni she ho eni pa ye wicked pa but see who videos ni bi ha ho 25 years wona na 80 years but momra Facebook na momehwe asem no aka ni say momra Facebook na momehwe abrantie no no nam ho no Nana 80 years. Ana jine nanse ne nantra musa de. Ba utu musa 80 no ye young so what I say like no ho odin. Wo ho ne picture bai. Hu ne picture ndo ma fa. Abrantia no na ono. Omo ye mienu. Suspect no omo na bi ye. Omo ni den. Ya. Wo ye no fie no wasa de asie no. Hey bi we bold. Wo tutu fie na che ho. Na wasie no ho. Bi we bold pa. Wo asementu so. Wow. Mo ya dio na akoko kumkra e bete. Asementi so na wayi nani na mo because of cars we yo cars ne de say wa ha cars ni so egu ho ti asemu enu si woni munyansa na maami se ne woni ne enam we 80 years aka ne na se maami nyame ya adom na oto nsa frɛ no a enkasa cars yi nyina no eye wodia ada na ni papre ye ho abrabɔ mu se ye ni bere ni se ye wodia 25 years afoforo no ohunu ye no jeso ohunu ne wonye we wa say we life we life kwa akodem nti asemu enu si odoma me fa ba bi osi ye no ntu dwa nyinase eben Cape Coast e Central Region enkranketoa wisdom sete oye togodin na Yusuf Afrim enso ndi amfa ba bi owo no nti no ye de wono matomu ya besa free case no ntia ya rahosam delegate obokrata no oba ani mo ha se ya eno so ebo ani mo ha na fe Interpol arrest warrant for jail ex Maslog boss me sure some didi sa ho komo no ma me said nam Tamakloe case no ewie sa 10 years intino ban lawyer pani na twere nkrata se ba bi owo bia na so oba no obesom ne som no a ye de ato no so no nti delegate obokrata ma ne ba wode abanie
NPP amanyoko franka tuni ye oye mampani abedi akire o ye campaign underground pa na enu a wakochia eye chas ene wo madi nkomo free SHS ne bam se ye hye ne kena ye keka ne ma bom na ye yi okope 6 delegate bokrata no enso edebai na fe EP XPP boss ono so discharge rearrange na chese ye yi no ne asasa chiri ne bi mfi se ye the fresh charges asa abopani ye ageni mboaten agei enti delegate bokrata no kope 6 obetumi akenkan na afrafrantofo no na afri mu no yes nipa be 6,000 omo ato Uralan movement na go ba bi so omo ko back to omo party omo ye MPP for na me say o yes what ten ho na nko omo na ekobat and then omo asase san wono madwene nti Owura Alfred ababi okumi yes na wo pray parliamentary seat no wa denta nti one nipa na nipa nko 6,000 na niam one say 6,000 pepe yeah quite be anaso maybe o more running up sa na monkwa sister nti aka di pasa o movement nim delegate obokrata na mane anope wode abaje bra Mr. Nsem bebre wom na so atumi akenkan Ghanaian time the obokrata no nie World Bank IMF spring meetings in Washington DC yes Ghana's economic gains momentum towards stability and enkeka no ho na bocho no ya dry yes monke kama hopa kwa kuna medwina sembe wiki mu eyasema abeda makoma so saa meka se ye adwuma kra na da se ne youth no mema ni titru kwa ku misuma wo mo pa because bosom bisika na hia na eso obi ni youth age we oye adwuma but entento bia ni ho ma bia ni ho eni penya be 25-30 years ubusa no kwaku se ede na wo ho de na ode kai de onyanware nti ni sika no sei bibia ni ho na be ne ya masa youth no kwakwa e mareho misuma wo enti Afia you can imagine 5 years to come 10 years to come 15 years 20 years to come na abramo na say na so be hit 16 afina na wo be enjoy life but yes life begins at 40 but afina obi start say nkrofo ko school but still o ma wie school o mo tifie yes ramping for pa mo me mo youth no system ni mo ya den me da me ma na pa na me target into Mr. parents na ye be no mo ma ye nsiki foundation papa man kwada no yes because ebi mo so kra ma men kanto so ebi mo no ya ma wo mo and because o ma amre na ya ma wo mo nti no o mo abuse no into Mr. mo service for sene etua o ka 700 or service awo ye unya 700 don't think say to ma mi fie no papa fie unjia light bill unya rent intini sika no di ni nyafunyafu mesra bia betumi asi kipibi mon kipibi mo a ye twetwa mo kan kakra mo nya bibi kakra no Brazilian hair no ne watch akese ne perfume wo pesa oni CJ ye penom ne ade na no moa bo no hey obi show den but enya simple sa nti mesra mo youth no mumye ni na ho mema no mo a mo force kakra no mo nyire mo ho wo a wo so aye lazy no sori na ye adwuma enti Ghanaian times asama o kan ye na me de no abai afei delegate asam na eba mampani abedi akire emi teachers na no so aba wo Ghanaian times me nka ne kese na we eye papa wonya 50 years impregnates 14-year-old junior high school we onanamu 50 years 14 years osa yo kuani na behwe be ma beti na wudi gina kra 14 years aseme no beka meme ya mutima medi mo ho ya wo se me ye dosu gu ye ho ye meme ni mu ase dodo e ma bebre ye se ye dosu sen mo nti ye ma pop na wo so na adwemboni na wo tiri mu ma bebre ahia na wo betua so katu quote according to your size copy 3 Ghanaian time the bokrata no de abante no akra no kra ya sasake na free school Mr. Mema no ene nkra na aba no omobody ni de wanya careful be deceive you hwe nkra bia nantu ne to egu omachi abehwe omo age no 10 years 12 years emma body no and deceive you nkra no so omo no omo atiye na to jin babies nti omo didi fine ti omo hyepa hwe nkra no a mene ba ku gina okra baka se na chiri ba no me but men hwe body no man deceive mu sa mo ni na ho mema no tese e be ka straight mu
so mo se ye kan boko na munti a ye besa mo na ade na dwodwo ama feeling bia nso academy enti ye ho asem Ghanaian Time the bokrata no so e de aba Daily Graphic the bokrata no sini former PPA boss no so ensem no abaha afi yewra Dr. ya o say dutwum so na e kasai free SHS ne de ye so ko north ho ajai o mo so mo twetwe aboa wo mo pa wo mo de wo ho ahye mo mo ye kan say ya wo fo ne abatan no so nye se free no na wa akura no kunsa tade to atete no ne ade mon feed wo mo aduane ni anopa na say yes free nti no waje bibiem nti wo mo kona de no school feed ama pa na nkura ni nyina han yesre aban ne yere de yen so awofo ye nye de nti ko pay 16 and 17 a sa asem no so e wo ho e na sitag fo nso enu a ye kase ma no pa nyina ye de amamo wo mo so asha aban ne say from now wa quarter 31st wo mo hwe na wo mo awards bi on implement nti sa wo bete wo mo nka kwa kumidi wie kura asem nwanwa e da ha ne say on say ne obi o ha wo si dan na electricity pole no emutwe ne ama no topo no yade any sure extension bi aye bia no PULC wo mo ka say o Dr. Ishmael Aka okay yes e betimi claim refund ti bom pa say any na omo refund ye pa na make because amount for omo AC wo mo ACA wo ma topo aton homa guso ene waka wa ha no Daily Graphic enti we de wa ha we paper na mpo ensuo ka ho me bo utility because me area ho me kwatra ho na ensuo mai enti main road no ho ho na akwatwe free na ye twin kakra pipes am to ene ade ensuo na beduru afa beduru ho na omo ba nyina omo tape ya base ya wa udi ka na abre but no problem say obeti akọ refund na menim ho na ebe take effect I take that down so we read it Daily Graphic the bokrata no ma wie o pese me sore ko ntino eno ano no asogli chiefs nso opposite to whole technical university dina ye pese ye de Dr. Efrema Mutu so de as a consultation bia nkoso untimi ntina ba bia me kukuru bi din to so enti ano so day breaking so de abana de ankon so akwa bia ye so wo ye man na wo tete adehye bie e wo okoben wasa kenya no hu bie mpo ama na nakora adwane afiri na hemfie je say problem na mamefa we ntwem de anko arahosam o ohia yi ni ade a ye ken ni ahokyera kora keto 2 years kama akwa ne to ho aka ne hwa ne ade ni nyina afra ya ye ne surgery ni bi na yase akabi omo hwe se de ya ye no ebe correct kama fam akora o odane court mo and you say as a dining washing to omo ade abesi abonten ma me ne so bia wo washroom aba what is akra ni sumba wo fa ne normal say akra de because free enche so ka say bia yesu a wo ba ya na say abo na wie ne ba ne to ho from na kan e do so ntino ama sikasem no aba fom ma me fa birthday celebrant in nwram